Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a uiˍ g'a miˇ laˇ peuˬ ve, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi lehˬ, 2024 hk'aw January ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6. Yaˇ miˇ chi iˉ shiˍ oˇ ve nyi sha leh, caˇ mehˍ ngawˇ ngawˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, iˉ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ yuˬ leh caˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh, awˬ hpawˇ htawˇ caˇ ve yoˬ. Nyi ma a loˍ hk'aˇ suh taˇ g'a. Chaw yaˇ ve nyi ma lehˬ, yuˬ tiˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw yaˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Eˇvaꞈ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon yawˇ g'a taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇ ve Eˇvaꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui chi ma ma maˇ shiˍ. Aˍdanˍ ve nyi kuˇ htaꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sheˍtaˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ paw taˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 5 te leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ te ve yaꞈ te yaꞈ ve htaꞈ cuˇ leh chaw teˇ ceuˬ teˇ hk'eun teˇ co e peuˬ teˇ caˇ venˇbaˆ yaˇ g'a hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Eˍdenˍ hko teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ hk'a peu-eˬ maˇ caˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hko awˬ hk'aw ji lo cawˬ ve awˬ shiˍ oˇ teˇ cehˬ, teˇ cehˬ htaꞈ ceh maˇ caˇ tcuh ve, hk'a peu-eˬ caˇ tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ caˇ hpehꞈ caˇ hpehꞈ ve awˬ bon chi maꞈ maꞈ cawˬ ve aꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, maˇ g'a caˇ k'oˆ ve teˇ cehˬ htaꞈ ceh yawˇ nyi ma maˇ sha sha te leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ Saˍtanˍ shiˍ ve, chi maꞈ maꞈ caˇ hpehꞈ ve, chi maꞈ maꞈ cawˬ ve aꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ, oˇ teˇ cehˬ cawˬ ve oˇ taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ ceh yawˇ nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, Saˍtanˍ chi laˬ leh k'oˆ ve, Teˇ chiˉ maˇ heˆ. Caˇ nyi, nawˬ hui maˇ suh. G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve vaˬ nawˬ oˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, Eˇvaꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu k'o, yaˇ miˇ chi iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ nyi leh caˇ mehˍ ngawˇ ngawˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Caˇ mehˍ ngawˇ ngawˇ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ htaꞈ ma hpehꞈ le sheˉ lai-oˬ ve teˇ maˬ. Yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ tawˆ la ve. Yawˇ G'uiˬsha hk'e le te hpanˍ taˍ ve, yawˇ maˇ nawˇ le cuˇ yiˍ cawˬ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hpehꞈ gaˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ la ve. Chi htaꞈ pa taw, iˉ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ leh caˇ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ yawˇ te yaꞈ-oˬ le. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh awˬ hpawˇ htawˇ caˇ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw, taˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ ve aꞈ te ve le. Chi maꞈ maꞈ caˇ mehˍ te mehˍ k'oˆ, chi maꞈ maꞈ g'a ve nyi hk'aˇ maˇ suh ve le. Chi pa taw, Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve, nyi hk'aˇ maˇ suh ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, nyi ma chi teˇ hpaˍ a loˍ hk'aˇ suh Eˇvaꞈ g'aꞈ k'ai taˍ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ chaw yaˇ geh loꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ nyi ma a loˍ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ma a loˍ hk'aˇ suh k'ai leh, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ leh g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ g'aˇ lehˬ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 18 ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, ka naˉ 6, ka naˉ 7 te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh k'oˆ ve, Sawˉluꞈ lehˬ chaw awˬ hiˉ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ lehˬ chaw awˬ meunˍ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ Sawˉluꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma maˇ sha. Yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh k'oˆ ve, Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ chaw awˬ meunˍ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, ngaˬ lehˬ chaw awˬ hiˉ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw, yawˇ hui yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh, yawˇ Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve, jawˇmawˇ hpehꞈ a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ leh k'awꞈ la ve Daˍviˆ htaꞈ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, Heˍbronˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve g'a kaˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw chehˇ maˇ g'a hkawehˉ la ve, chaw chi teˇ hpaˍ chi Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh k'o ngaˬ k'awꞈ hpfuhˆ tuˬ ve k'oˆ leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, Sawˉluꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve, hkawehˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ co ca taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ce k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taw hkawehˉ ve nyi ma chi yawˇ awˬ hk'aw lo ca cawˬ la ve le. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a laˇ htaˇ, yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve pa taw, jawˇmawˇ g'a hpehꞈ a kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ leuˇ a ve, iˉ shiˍ cehˬ chi ma ma cawˬ leh hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh maˇ g'a caˇ k'oˆ ve teˇ shiˍ htaꞈ Eˇvaꞈ caˇ gaˇ ve hk'e le. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve, maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ ve Daˍviˆ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ ca hkawehˉ leh, yawˇ ve jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ leuˇ chehˇ taˍ ve chi pa taw, hkawehˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ daꞈ teh teh yoˬ. Hkawehˉ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ k'ai. Sawˉluꞈ hk'e ve awˬ leh meuˇ g'a sho k'ai la mehˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Aˍhaˆ. Jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve, mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve Naˍboˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve a pehˉ meuˇ hkuꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh ca na vuiˬ ve, htoꞈ ma te leh k'o yawˇ g'oˇ caˉ te caˇ k'oˆ ve, yawˇ miˬguiˬ chi ma ma cawˬ ve yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi Naˍboˆ ve chi teˇ maˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve, chi pa taw ca na vuiˬ ve Naˍboˆ kaꞈ chi ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi piˇ laˇ ve pa taw chi hawˉ maˇ hpehꞈ. Awˬ puˍ awˬ pi piˇ laˇ ve miˬ tcuhˉ htaꞈ taˇ yuˬ jiˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le cawˬ ve hk'e le, Naˍboˆ chi kaꞈ maˇ hpehꞈ. Oˇ htaˇ yawˇ nyi ma maˇ sha. Heuˆ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve teˇ k'o hteˇ k'o k'o lawˇ hpaꞈ uiˍ ve naˉ, hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ sheˍ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ la ve, yawˇ nyi ma maˇ sha. Chi pa taw caˇ maˇ mehˍ mehˆ hpfuhˇ dehˬ te ve yawˇ ve ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ g'a shiˍ htaˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ, htoˇ jawˇmawˇ te hk'e ceh nawˬ te maˇ g'a, ngaˬ te maˍ laˇ k'oˆ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ ca leh Naˍboˆ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Naˍboˆ ve hko htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ ca yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ zuhˆ jaˇ ve awˬ leh meuˇ yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai htaˇ k'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ chaw lawˇ hpaꞈ uiˍ la ve, cawˬ ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, nyi ma chi teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ yawˇ g'a ce k'ai ve. Chi pa taw nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ ve chi lawˇ hpaꞈ htaꞈ tawˆ la ve, lawˇ hpaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ la k'awꞈ le meuˇ k'o, venˇbaˆ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw nyi hk'aˇ suh lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo Naˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Naˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ chaw oˇ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve jawˇmawˇ te tcuh leh, Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ chaw hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon maˇ lawꞈ sheˍ ve k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ nyiˇ pun k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve le. Naˍtanˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Sawˉluꞈ ve jawˇmawˇ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ a ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ ve awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, Sawˉluꞈ geh cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ a ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ a ve, chi teˇ hpaˍ ceh nawˬ htaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ k'o, nyiˇ pun kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na k'o, hk'e kaꞈ nawˬ chi teˇ hpaˍ ceh nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh leh nawˬ ve maꞈ poˍ Uˇriyaꞈ miˇ ma htaꞈ nawˬ chi hk'e ca k'awꞈ te ve ca sheˉ lai ve, sheˉ lai ve pa taw nawˬ venˇbaˆ te ve, G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ nyiˇ pun k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ kaꞈ nawˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ sheˉ lai leh nawˬ shu miˇ ma nawˬ ca sheˉ lai ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw sheˉ lai ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, Cawˬ ve a nyi hk'aˇ maˇ suh ve law k'oˆ ve, cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, cawˬ ve daꞈ jaˇ ve, cawˬ ve ca k'oˆ maˇ peuˬ ve chi awˬ nyi hk'aˇ maˇ suh leh oˇ teˇ maˬ htaꞈ ca sheˉ lai ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ ve sheˆ ve tiˉ hpehꞈ la ve law. Chi hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve, nyi ma a loˍ a pa taw tiˉ hpehꞈ la ve le. Hkawehˉ ve kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la ve, awˬ nyi hk'aˇ maˇ suh leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la ve, shu aꞈ shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, pehꞈ gaˇ tzuhˆ gaˇ ve k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma hk'aw ceh tiˉ tawˆ la ve. K'o nyi ma a loˍ taˇ g'aꞈ k'oˆ ve, nyi ma a loˍ taˇ g'aꞈ. Nyi ma a loˍ g'aꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ loˍ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ tehˬ k'oˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve ce. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh k'o, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma pfuhˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ca taw hkawehˉ ve taˇ cawˬ piˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ, sheˉ lai ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw nyi ma a loˍ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ coˇ caˇ sheˍ, chiˇ aꞈ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh k'ai taˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a faˍ ve htaꞈ tanˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˇ maˍ laˇ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh laˇ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˇ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ ha leh dawˇ sha leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh, venˇbaˆ hpehˇ leh gu na laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ ve htaˇ k'oˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hpehꞈ k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ yawˇ baˆ peuˬ ve, oˇ ha tuˬ, oˇ ha tuˬ htaꞈ maˇ uiˍ jaˇ le. Yawˇ g'a ve, yawˇ g'a ve, ve maˇ yuˬ baˆ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˆ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ k'oˆ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh